Inche tiga nkwane elimabere elindenge elito maturity so that to bring the facility because of time factor. Asa marieta bali mota manyeti na aligeti chikura lakini yemo chiende nerenta igete neka eno osobolimo. Asa marieta nkoro kwa mheshimiwa Paul Okomba yema elindege tinda neroi. Abantu baminto tiamba akirembu yamono asoko nga chikura. Abantu baminto tiamba akirembu yamono asoko ngera chikura Paul Simba Arati omwana oito ogokorega asiengia. Tigato support mheshimiwa His Excellency Governor Paul Simba Arati asega asiengia okora. Muna bono example igarega ikoro. Nimbegete onero tenete budget ya assembly. Nimbegete class kia igare ECD class 1.3 million ngorosi ukere round ye torosi class ye kia abana baitu basoma. Another thing tindi kobeba nkeno muyande nko bareterande tangi ya 10,000 liters igarega aria egento kende no kere budget munango kwa nonero tenete budget epito touch enyagitari yeito yanyake iboreire ninyebekerete 1.2 million maternity erega ari erinda bangina bande bagonkeria abana ariya egento kende chipara ntubwate chiakera ne chi county dikorinde netira chata mocha mongi kange o chata mocha monde tetima etimna dikoroku budget to chikorosi ya jura iyo mwako yo nyebeke na orero sigu abantu betagia abana bande school buyamono nko igunde ngango nyamone batebanga getinda ngayale abantu baminto ngocha more mwate bungama na igunga maandamano na abana bomotagete bintu munebi ngokike limora maandamano hale mwanchire Paul Simba Arati mwoko boko inche mwanchorete towabe no mugabana tokore gasi mwanchire moja kongesa chikura chirimo koranga ngante linde mbewiya biyamono nyasaba seseni. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Nitakuwa mfupi sana ili tumwache mama azungumze na watu wake. Jengoro kumuracha Henry muracharo mujumbo basi central alipo basi nyamache na ndipo ige lead of majority egento abasaba abantu babugirango twanchane tutwara omorembe tusabe Nyasaye tuganyoko genda igoro tugende twensi usebona tekero nate bungambugirango ngocha inakana nate batindi gochi nate barabonda achega nyorege kumuka kuruguru igo mwanjire ngamura abantu ba Nyasaye buya tole egento ndabatebi tigamba tebi ngaki siasa egocha nande yakoraki lakini obogima bwo monto mbori gokoraki tigatoberamo nande twanchane totebererani ngora samagosa akoba tusuke mutu n'abantu ankyo kwanyora inu mutagete gesangyo na into ababasi tokoreki gitinda ngwate banga abantu abango ndoche nga abantu abaikange n'abantu abayabali nande bono tigagetinda tubekere likorieri epareye omokwere ndo togochikogende budget ye togochikobeka esenge njo nero leta first lady tagocha komoreta nanda mwetie pare erigo mbarenga banchire nga gitinda beke pare ye budget lakini na inu leo tigamba tebi esiri nonyo gochikonyebeka gitinda no muntu muyanyebeka bantu aba nabo bari go bono chikura nabo chire nonja sanari na akere tuibere nkora umbinde gitinda bantu abatoba umbi mono banjire mbache bagwakira ibaroseri para kosebona bono rende tinta getingenda mange egento ndabatebi omongina bwe governor noara igekero omongina bwe governor ara ne governor ekoreteki ere buya gosere bobe nande nanya korra mongina mokongo gocha matanga butuko mongino mwanya korra mongino mosongo gocha matanga butuko aba muramura ya kongana inu moreto mu China achobugirango kosebona moro jinga mbiyabale mbuyare
na igwo mukungu ndagoteba nga tumutume China nabo mugwanja igati garega mbarenga bagokeire omong'ina bwo mugabana erigere bono Biamono. Saya natari mange. Asa marita ngor kopito tachi. Osenyoro. Bigi mura bwate bwa. Ona uri obunge gamonge. Ile mama tenga nyasa na ro korone na ro correct. Gracias family pole sana sikranye kekero. Asa na bwate sababu. Ego kumwa tebe nga sikrari ngana. Ya to kenya sa ngam biamono. Ya siri wa kivive sasa tawa correct ya banya kenyo role masana sasa watu wati naendelea nengere bageri wakira abantu basa kukirango ngambi ya mono mwato eto mwe musio yo mwe musio mwa tara gotana kijana arita ibo bwanga kuminyoka na ende ndote ngana bekite binte binga sepa ukanya kumusira kabisa imate na bwate segie kongu lakini moko mabwatsia what's Morocco yetano ni momento ba kerenga yamono asoko support mugaba no mpote crossing ko sauti mugirango gaiga ubwati ukanya kumubekera masabo asenye kisigia bwate ni yamono sana tikanya saba sin bokongo nga komogo sangamo bokongo bo no mo kuboroka no bokongo boro wanene mbo kunyara ko bokongo wanene akobanya sai na bwate sababu ya kerenge gota gato tongete torense Nchengoro kumana Richmond ayori omoe musio bogeka korukuti tuchache South Matari. Biamono tiganya sawa seni. Na tena kama nakuja hapa kwetu kufanya mkutano siku nyingine. Iringa Biamono, naende Biamono. Omoga wano ito mwesimiwa esimba. Nisago sene na komende chinguru ekiagera nilituko litangani twarorire oikira se kenyero yeito yaikoro sabro keseni nainde bunangu kwana buno moikoro ase sabro keseni ntutageti ebinto biri bigokorekana buna byakorekana ande kabire gatatu igoto tagete omugabana buna achieta ali bosongo agaikaransa nainde tomwe chinga kichingororo akore gasi yaye buya anyekore buye emyaka eri etano ekoera nainde tomamente yende buna akore tari tagoreti noti akaewe emyaka 10 nkiantu tutamwere emyaka 10 ekenyoro geiteke omwana omokokore tamatemu omwaka orio oeta bwobotaka chibesi kabora tokomoirira gochimoino akagenda agachikwerigeria ari narobi aragosenamente kosiende bahati mbaya muna saitani agoeta gati ong'orichaniri otonyorire Ono nchenda atebe ng'aki ono mogoko monene gabana gocha goika paka egechichi iga maiga ndakembia mono nche no omochemani bwa echae naberirwe emiaka emenge manyete buna emechando yainere na omonto omuya inche naye ngoseba ng'aki nintu twamwete chikura tutararusa are tatutiga natutiga gaki tutararusa are ntwe tumaete ng'aki nere eng'ombe yaitu tugukama titokobera saa tukame baka omwerio naende chinsa chinde togocha konyora omwaka orio onde ntomwe egasi enkong'u egasi ebono muna agocha konyechoka nyochire gotoria mpaka ama naende gaki twanyakorora omogabana onya gocha muna mpaka iga gaki nakire mbuya sana tintageti kobasaria chinsa aya nara aya amake nabwate namokwani na abageni baye mbia omwemusi oito mbia mono nayoregeti tototiga tokonye na intwari esoroche gocha maate iga iga twabeire na omogoko rero na eritang'ani korwa kwairete chikura gwaikire iga
watoreteire oyo minto omokoro kwa Mama County. Mama County, thank you for your coming. We are felt well. And we are so happy. This is not the first time to meet with you. And we met at Mosocho. I saw what you did. And today, you are here. Tuko na msiba hapa. Sasa, tumesema, muendelee kutusaidia. Ambia county yetu, Mama County, umwambie tuko na raha, tuko na furaha. Thank you.